Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul law kanal bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimitslihi madada. Al-ayah, sadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para guru. Secara khusus, guru bhâdhân kaulâ sareng guru ajunan, ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kyai Haji Ahmad Rifai Al-Mubarak, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'zimi. Tor jhughân ta' kalèp guru bhâdhân kaulâ sareng guru ajunan, ajunan sè molja Kyai Haji Abdus Somad, guru kaulâ ajunan Kyai Haji Anwari, ajunan Kyai Haji Suruji, ajunan Kyai Haji Abdul Hamid, Kyai Haji Rahbini, ajunan Kyai Tolhah, tor jhughân ta' kalèp ajunan Kyai Zaini, bân dâ' sadhâjâ kèyaè, sadhâjâ guru, sadhâjâ asatidz sè hadir, guru-guru ngajhi, para jajaran muallim wal muallimat tanpa terkecuali, meskipun bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut satu per satu, namun sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo binè' seppo, secara istimewa pemangku dhisa Cen-Lecen. Bahasa Indonesiana napa Cen-Lecen? Cin-Licin. Hah? Oca' cèna Cin-Lecen. Beserta seluruh aparatur dhisa bân sadhâjâ jajaran tokoh masyarakat, hadirin hadirat, muslimin dan ibu-ibu muslimat yang hadir, wali santriwan, wali santriwati, wali siswa, wali siswi yang saya muliakan dan insyaallah dimuliakan Allah. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan è malem samangkèn hadir è ka'dinto tempat dalam rangka haflatul imtihan Madrasah Haudhatul Ulum yang ke-59 dan wisuda kelas akhir Raudhatul Atfal dan juga Haudhatul Ulum ke-18. Haflah ka'dinto ca'èpon ulama parpangghiyân, parkompolan, along-polongnga kaulâ ajunan kadhi malem mangkèn. Al-imtihan awil ikhtibar, imtihan atau ikhtibar ka'dinto ujian atau ulangan. Kenapa kok acara malem mangkèn dinamakan haflatul imtihan, parpangghiyânna ujian? Biasanya pendidikan itu kalau di akhir sana, di akhir tahun itu diadakan ujian. Marè ujian, èpangghi sèra sè ongghâ kellas otabâ sè pagghun bâdâ è bâbâ. Nèka ongghâ ka attas, kellas è bâbâ, è attas. Pasèra sè naè' ka attas bân sè ta' naè' èpangghi kalabân ujian nèka. Baik naik kelas ongghâ ka attas atau tingkatannya yang menjadi naik. Sehingga saamponna èpangghi, pasèra sè ampon lulus bân pasèra sè ta' lulus, akhèrra pas èsalameddhin, sè salameddhân ka'dinto akhèrra sareng orèng seppo dhimèn ènyamaè haflatul imtihan, salamedda ujian, salamedda ulangan pottra kaulâ ajunan kalabân pangarep èlmo sè ampon èkollè, èlmo sè ampon èojhâghi mandhâr dhâddhi èlmo manfaat tor barokah. Saka'dinto jhughân pottra kaulâ ajunan sè malem mangkèn èsalameddhi mandhâr padâ dhâddhi pottra-pottra sè èlmona manfaat. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Manabi pottra ka'dinto èlmona manfaat, maka sè bhunga ka'dinto orèng seppo. Èngghi napa èngghi? Kalau anak itu mempunyai ilmu yang ilmunya bisa dibawa takwa kepada Allah, èghibâ semma' dâ' ka Pangèran, sè ontong pertama kali nèka orèng towa. Ghuru. Nomer duwâ' ghuru nè. Kanto mon bâdâ na'-kana' pas ngajhi è masjid, pas pèlak darusan, sè ètanya'aghi bânnè morèdda sapa? Ana'na sapa jâ kana'? Ana'na Tè Misnadin nèko. Misnadin sapa? Juwâl lakèna roko' iyâ, yâ. Jâ' sè èpangghi embu' kadâ' bân eppang èngghi. Kèyaè makè sè molang ta' bu-ambu, ustad tèghâ koros ta' èbâca. Sè èbâca ustad nèka mon santrè pas ngèco' HP rowa. Santrèna sapa ngèco'? Jâ pan ngèco' pas santrèna sapa? Namun, meskipun kiai, guru, asatid ka'dinto ta' èbâca ketika bagus, mau tidak mau, diakui tidak diakui, sè mabhâghus pagghun kiai. Èngghi napa èngghi? Pramèla ka'dinto kita doakan guru-guru, asatid wal asatidzat sè bâdâ è ka'dinto mandhâr bi' Allah èpadhâddhiyâ orèng-orèng sè sehat jasmani rohani, bisa ngibâ, bisa membimbing, bisa mendidik pottra-pottra kaulâ ajunan dâ' ka lan-jhâlân sè èkaridhâi Allah. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam pernah menyatakan, "Arba'un min sa'adatil mar'i." Orèng cèn-lècèn ka'dinto bhunga, sossa, ruwet, senneng, ka'dinto sè adhâddhiyâghi empa' parkara. Ada empat hal, Bapak Ibu hadirin. Sè empa' ka'dinto nantowaghi kaulâ bân sampèyan bhunga napa bhunten. Mon empa' ka'dinto saè, sampèyan bhâkal senneng, bhâkal bhunga. Mon empa' ka'dinto ta' saè, sampèyan bhâkal sossa. Dhâddhi kaulâ bi' sampèyan mangkèn torè ghi'-ghighi' sè empa' èpadâpa'a. Mon ajunan serrèng ruwet, mon kaulâ bân sampèyan ampo sossa, sè empa' nèka bâdâ sè konslet nèka. Yang pertama, an takuna zaujatuhu shalihatan. Bhunga ka'dinto ta' nèng bhunten, rèng lakè' andi' binè, binèna shalihah. Rèng binè' andi' lakè, lakèna sholeh. Bânnè nyamana sholeh, Bu. Nèka pas lakè sholeh èkambuli'i. Atèna bhâghus, èngghi. Ghântheng, penting. Raddhin, parlo. Kèng coma makè raddhin bân ghântheng mon atèna budhu panabit sengka. Raddhin sè binè' potè, kèng mon kadhung ngoca' tello arè tello malem ta' ambu sakalè. Èlang makè mowana potè mon pas pan ngoca' mak-mak. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Mon sampè' lambâ' bâdâ dhâbuwân, "Cantik pun perlu dalam gairah cinta, akhlak mulia di atas yang utama." Lebur bânnè lagu ya kopa' dinna' dâ. Lanjhârraghi gitar la pao barokes bâbângajiyân. Cinta karena gincu. Ngapal kabbhi, ta? Entaser iku. Bâdâ sapapona bogir dinna'. Raddhin, parlo. Ghântheng, kodhu mon bisa. Cuman, kata Rasulullah, kalau mencari pasangan ketika terjadi wa ta'aradat, dhâddhi Ada sebuah pertentangan, bâdâ rèng lakè' ghântheng, kèng ta' abhâjâng. Umpama, bâdâ lo' patè ghântheng, kèng ibâdâna sara. Mèlè sè kamma sampèyan? Jhubâ' abhâjâng, ghântheng ta' abhâjâng. Mèlè kamma? Mèlè ghântheng sè abhâjâng, Bu. Mèlè jhubâ' dâ' remma sampèyan? Adâ' ghi' nemmo lakè' tatangghâ ghântheng, pas èjhellinga. Maksudnya, kalau terjadi pertentangan, mèlè sè kamma? Tinggal makè ta' patè ghântheng, sè penting iba. Mon karo mowa ta' karo onto' èghibâ ka walemman, Bu. Èngghi? Ta' èngghi, Ka'? Raddhin konèng nèng ta' karo onto' èghibâ ka pasar. Jhâ' mon ka dâlem kamar lampu panèpatè'a makè konèng nang ghin raghâ kèya, nè. Nah? Kan èngghi. Makana Kanjeng Nabi nèka adhâbu, "Bhunga èmolaè kalabân an takuna zaujatuhu jamilatan." Bhunten, raddhin bân ghântheng bi' Kanjeng Nabi ta' èghâbây okoran. Apa-napa sabâb? Raddhin bân ghântheng ka'dinto mon èghâbây okoran bhunga, raddhin ghântheng nèka aobât. Ghântheng nèka trapas, Bu. Raddhin nèka ta' serra', Ka'. Èngghi napa èngghi? Orèng mon bhunga marghâ ghântheng, manabi orèng abinè senneng marghâ raddhin, bhungana ta' kèra sampè' towa, apa-napa. Palèng ngeppol raddhin nèka sampè' omor 50, 60 ka attas, ya, Bu, kèro. Èngghi. Ta' bisa, mon la omor 90, makè angghuy sè lèbâr SD pagghun ngol-ngol, ta' bisa. Enta' mon ghi' omor 20, omor 25, mèsem lebur kabbhi ghighina ghenna', ko' ajâm ètel-potel, ko' sapè èwel-suwel. Omor 90, ta' osa ko' sapè ko' ajâm, ngakan tettel, sala tettel ta' èkollè, ghighina cekka' ka tettel la. Ada perubahan. Èngghi. Mon ghi' omor 30 kapan beddhâ' lebur, jhâ' rèng antenyeng, motè mowana cè' potèna, kèng lè'èrra celleng pagghun. Kèng mon omor 90 èbeddhâ'i nyelkèt karo'-kèro' kabbhi nè, Bu. Asèyong. Arapa? Mowana bânnya' bellurânna. Makanya Rasulullah tidak menjadikan cantik sebagai ukuran. Raddhin pastè aobâ, ghântheng bâdâ bâktona. Tapè ketika akhlak sè saè, wuh, ta' patè raddhin, kèng mon ngoca' ka sè lakè' sambi mèsem. Dulu ada seorang perempuan hebat luar biasa, namanya Ghumaisa binta Milhan. Sèra? Ghumaisa binta Milhan. Ghumaisa binta Milhan ini dikenal dengan sebutan Ummu Sulaim. Ghumaisa atau Ummu Sulaim ini punya anak laki-laki namanya Anas bin Malik. Ghumaisa ini pernah bersuami dengan laki-laki bernama Malik, punya anak Anas, Anas bin Malik. Setelah menjadi single parents, jadi janda, menikah yang kedua bernama Aba Tolha. Ghumaisa binta Milhan ini masuk kepada daftar perempuan yang dijamin masuk surga oleh Baginda Rasul. Ada 30 sahabat yang dijamin masuk surga, yang terkenal ada 10 yang disebut dengan Al-Mubasysyirina bil Jannah. Dari 30 ka'dinto, salah satunya adalah perempuan bernama Ghumaisa binta Milhan atau Ummu Sulaim. Ummu Sulaim adalah perempuan yang dijamin masuk surganya Allah. Mulai Ummu Sulaim ghi' ta' sèdhâ bi' Kanjeng Nabi ampon èkabâlâ bhâkal maso' sowarghâ. Kok hebat luar biasa perempuan dijamin masuk surga? Sèttong alasanna, Ummu Sulaim sukses menjadi seorang istri yang salehah. Saya ceritakan. Ummu Sulaim ketika araka Aba Tolha. Aba Tolha nèka sering èghibâ bi' Ghustè Kanjeng Nabi aperrang. Aperrang, deh, Bu. Antara dua pilihan, kalau tidak syahid, kembali hidup. Ish kariman au mut syahidan. Hidup mulia atau mati syahid. Ini pilihan dalam peperangan. Kèng Ummu Sulaim nèka ta' toman nya'-tanya'an. Pola bâjâna berangkat èkabhuto Kanjeng Nabi, jhâ' napa saos. Ta' man-palèman. Ta' toman nya'-tanya'an, ta' toman alo-panglowan. Padahal lakè' èghibâ aperrang. Adhu, kèng mon è Bhângkalan jhâ' cem-macem. Mon paèghibâ ka Isra'il mangkèn pappa'an ta' kaè ta' kèra èbâghi. Makè ècèn-lècèn haram ta' kèra ghellem. Èngghi napa èngghi? Ta' osa kèng pas aperrang sè lakè' ka Malaysia, 2 taon ta' molè, pas ojhân terros ngari'-bâri', ètelpon bi' sè binèna. Abit sè molèya, Ka'. Arapa, Lè'? Ècèn-lècèn ojhân. Iyâ, arapa? Iyâ, enjâ' mon kakè ghi' abit sè molèya, sabâna lokè'an sè bâ-bâbâ rowa èpanjhâ'aghina ka orèng. Sabâ. Ghumaisa binta Milhan tidak. Bahkan sèttong bâkto, Bapak Ibu, andaikan malam ini Aba Tolha datang dari peperangan, Malem Jum'at Aba Thalha rabu dâri paperrangan. Kemmès lem-malem ghellâ' pottrana Ummu Sulaim ka'dinto ghu ta' tinggal omor. Pottrana sè kènè' wafat. Ummu Sulaim ka'dinto tako' sè lakè' dâteng sossa, tako' ruwet. Dâ' remma, pottra sè sèdhâ ka'dinto èpandi'i, èbhundu' ka tatangghâ ta' èla kabâlâ, pas èsambâ' è dâlem kamar. Ketika sè lakè' rabu sèng malemma, Ummu Sulaim ta' menampakkan muka dalam musibah, bhunten, mèsem, ngambâ' è adâ'eng roma, sambi èpajembhâr. Sareng Aba Thalha ètanya'aghi, "Dâ' emma ana'na, Lè', mè' tadâ'?" Pas adhâbu, "Ta' osa kèr-pèkkèran, Ka', pottrana panjhennengngan istirahat è tempat sè ampon saè." Ngèrèng maso', èpamaso' Aba Thalha. Ngèrèng lèngghi, Ka', pas èngalla'aghi aèng. "Nèka aèngnga, Ka'. Nèka ètèna, Ka'. Anèka kopina, Ka'. Mon parlo susu, susuna pagghun è bâddhâna, Ka'." Kèng ajiyâ paghellâ' sampèyan. Maksoddhâ tako' sè lakè' parlo kopi susu. Dhâddhi orèng binè' mon pèlak nèka bânnè pas langsung ècampor kopi susu, jhâ' campor, bu, berri'i kopi celleng, susuna berri'i laèn. Ngessè bhâi ko'. Bâbânnè mon langsung ècampor tako' bânnya' ghâllu, tako' enten. Kan èngghi. Tako' ta' kasokan kopi susu, ma' lè ènom kopina bâriyâ. Mon ghulâ ta' endâ' kopi susu nè. Ghulâ mon pangajiân èberri' kopi susu, ghulâ ta' ngènom. Kopi susu nèka ènoman mabingung. Kopina ngajhâk bhinar, susuna ngajhâk tèdhu. Kopi susu. Salastarèna èparèngè dhâ'ârân, èparèngè ènoman, èparèngè dhâ'ârân Abu Talha. Ngèrèng èyatorè adhâ'âr dhimèn, Ka'. Adhâ'âr Abu Talha. Marè adhâ'âr napa dhâbuna Rumaisah binta Milhan? "Ka', sampèyan kan 2 mènggu ta' palèman, pon. Sampèyan mangkèn ghubâr kan abit ta' pangghi bân ghulâ. Pola sampèyan kasokan asarèn bân ghulâ mangkèn, ghi. Pola sampèyan hajhât tèdhungnga bân ghulâ mangkèn. Èyatorè, Ka'." Ghâjâ', Bu. Ana'na matè, ta' sa'-kasa', tako' sè lakè' ta' adhâ'âr. Marè adhâ'âr, ghi' èpatabâr pola tèdhungnga. Mon è dinna' sè lakè' ngajhâk, lesso, lagghu', Ka'. Ca' ghellâ' kakè sè èkerasan, yâ. Èghi napa èngghi? Padahal, Bu, padahal pèrengngaghi. Tèngghu neng kètab Adabul Mar'ah. Rèng binè' ta' osa ngajhâk ka sè lakè'. Nyèyom ka adâ' saos ka sè lakè', ghânjhârânna padâ bi' nyèyom Hajar Aswad. Bânnè mantan anyar, maghi bâ-ambârè padâ. Mangkana molaè dâri pangajiân dhâggi' sarè bâ lakè' ka kandhâng bi' sampèyan, Pak. Pah raga dimma kakè. Kapan ètemmo cèthagghâ, pah tegghu', pah sekken sampèyan. Pah niyat, "Nawaitu niyoma Hajar Aswad lillahi ta'ala." Mon ta' dâgghâ sobbhu, jhâ' toro'aghi, pah enthot sorothot, Pak. Napa-napa polè bâ lakè' lakar la celleng polos, asli cè' aswaddhâ, jâ. Kèng nyèyom ka adâ', ghânjhârânna padâ bi' nyèyom Hajar. Apa-napa polè, pah ngajhâk ka adâ' enga' Ummu Sulaim nè. Tèngghu neng kètab Adabul Mar'ah, padâ bi' aziarah ka Mekkah Madinah. Bânnè kèng ghânjhârân kènè'. Mangkèn sampèyan, maghi andi' pèssè 60 juta, ta' kèra mangkat. Karna daftaran nèka mangkèn antrina lanjhâng, umroh mangkèn malarat. Anu napa nyarè malarat 60 juta, 30 juta umroh mangkèn, mon è roma bâdâ hajji sè gratis. Molaè dâri kanto dhâggi', tanya'aghi ka sè lakè', "Lesso kakè, Ka'?" "Arapa, Lè'?" "Mon ta' cè' lessona mènta ater apa engko'?" "Dâ' emma, Lè'?" "Terro entara ka Mekkah Madinah, Ka'." Sè lakè' pènter, ètanya'aghi dâ' iyâ nyambit. "Apa-napa polè karo ka Mekkah Madinah, Lè'? Makè la ka Messèr padâ apa'a èko." Pokol 12. Pokol 3 pas ajâgâ'ân polè sè binè'. "Mon ta' cè' lessona pola jhâ' mangkata sakalèyan aghi', Ka'." Can sè lakè', "Ayo, ayo, ayo. Ah, ngènep dissa' jhâ' molè." Sobbhu masjiddhâ atarhim. Ya Imamal Mujahidin, ya man nasra bikal muhaiminu lailan, nilta ma nilta wal anamu niyamu. Can sè binè', "Pong ghi' ta' abhâjâng pola jhâ' mangkata, Ka', sakalèyan aghi' ka Mekkah." Sè lakè' ghâr-ghârân adâ', Lè', tompes pesawat ta' èko. Iyâ, mon ta' nompa' pesawat, noro' apa jhâ' ka Mekkah, Ka'? Apa? Sapa mon nyèma' lampir, jâ? Allahumma sholli ala Muhammad. Ummu Sulaim, Rumaisah binta Milhan adalah perempuan luar biasa. Bayangkan, Ka'. Pottrana tinggal omor, tako' sè lakè' dâteng ngejjhit, ta' sa'-kasa'. Èpajembhâr salèrana, èparèngè dhâ'ârân, ghi' èajhâk asarèn sè lakè'. Karna jhâ' sakèng pas èkabâlâ jhâ' pottrana wafat, tantona sè lakè' ta' kèra adhâ'âr. Napa-napa polè asarèn. Èngghi napa èngghi? Adhu, mon toman karèng cèn-lècèn nè, pas ana'na tepakpak, sè lakè' tadâ', tèngghu HP-na, 16 panggilan ta' terjawab, rè. Jhâ' molè sè lakè' èpappa' marèna bi' sè binè', rè. Mon sè lakè' ngoca' tello keccap sè binè', 3 juz ta' ambu sakalè. Tapè enten, insyaallah nèka. Insyaallah mandhâr dhâddhiyâ generasi-generasi Ummu Sulaim taon 2022. Amin. Mandhâr èpalegghâ'â dhâdhâna sampèyan kabbhi. Amin. Mandhâr èpaatanga sampèyan pèkkèranna. Amin. Rèng lakè' nèka bhâghus ta' bhâghussâ napa ca'na sampèyan, Bu'? Mon sampèyan bhâghus, lakèna sampèyan bhâkal bhâghus. Mon sampèyan beccè', sè lakè' bhâkal beccè'. Ghulâ serrèng abâlâ è man-ka'dimman. Aslina lakar pemimpin rumah tangga nèka orèng lakè'. Kèng makè pemimpinna orèng lakè' yang berpengaruh, yang banyak merubah situasi di rumah tangga bânnè rèng lakè', rèng binè'. Ta' parcajâ, tèngghu è cèn-lècèn. Bâdâ è cèn-lècèn istilah orèng binè' tako' ka lakèna. Adâ'. Haram adâ'. Mon rèng binè' tako' ka lakèna makè pas nyarè ta' kèra bâdâ. Kèng mon rèng lakè' tako' ka binèna. Ta' osa kabâlâ potonganna rè ghu samar. Jhâ' pa'-kèpa' kabbhi. Jhâ' makè sèttong adâ' sè lempo sakalè. Apana polè sè è bâbâ, jhâ' makè sè neggu' mik tèpès sakalè. Ma' ta' tèpès, mon saarè ègheddhâk tello kalè. Nyerrengseng makè buluna, Ka'. Bulun cèthak. Èngghi napa èngghi? Mangkana bi' Kanjeng Nabi èdhâbuwâghi, "Al-mar'atu imadul bilad." Rèng binè' nèka pang-panganna naghârâ. Mon rèng binè' bhâghus, "Fa idza shaluhat, shaluha sa'iru biladi kullih." Naghârâ bhâkal bhâghus. Lakè napa ca'na binè', palambâ'i sè lakè. Kèng mon sè binè' cerrè', cerrèccer makè lakèna, Ka'. Èngghi napa èngghi? Rèng lakè' ta' patè bhâghus, kèng mon sè binè' sholihah, aobâ sè lakè'. Rèng lakè' ahli ta' abhâjâng, ta' ngajhi, kèng mon sè binè' bhâghus, aobâ rèng lakè'. Rèng lakè' nèka ta' abhâjâng, mon sè malaè tatangghâ, ta' kèra ètoro', èpapèyar. Kèng mon sè ngajhâk sè binè', noro'. Arapa? Rèng lakè' rè bhuto ka rèng binè'. Ta' abhâjâng sobbhu, sè abhâjângnga, Ka'? La abhâjâng, Lè', jhâ' sa-kasa. Sè abhâjângnga mayu. La abhâjâng, arapa jhâ' jhâk-ajhâghân? Iyâ la jhâ' abhâjâng, sènga' kèdhi' iyâ èko. Mon èteppa'è sènga' kèdhi' jhâ' makè ta' andi' wudu atakbir dhebbârâ' lagi la. Bâjâ Kanjeng Nabi sè adhâbu, "La khaira fin nisa wa la sabra anhunna." Rèng binè' nèka adâ' kabhâghusânna, kèng rèng lakè' adâ' sabbhâr adhingghâl rèng binè'. Rèng lakè' pastè bhuto ka rèng binè'. Mangkana mon rèng binè' sè ngajhâk, pastè ghellem rèng lakè'. Èngghi napa èngghi? Pramèla ka'dinto, sampèyan nantowaghi, Bu', mandhâr orèng binè' sè hadir malem mangkèn, termasuk orèng binè' sholihah. Amin. Amin, Allahumma. Mon la sholihah, insyaallah sè lakè' bhâkal saè. Amin. Tor jhughân èdu'aaghina, sè lakè' nè mandhâr èpadhâddhiyâ orèng lakè' sè sholeh. Amin. Menjadi laki-laki generasinya Sayyidina Umar bin Khattab. Amin. Sayyidina Umar nè korang napa? Napa-napa polè rèng kafir, Ka'. Sètan nèka tako' ka Sayyidina Umar. Mangkana, dulu sebelum Islam jaya, ada pasar namanya Pasar Ukas. Di Pasar Ukas ka'dinto ada tiga jawara, ada tiga pendekar yang tidak pernah terkalahkan. Yang pertama, Sayyidina Hamzah. Yang kedua, Sayyidina Umar bin Khattab. Yang ketiga, Umar bin Hisam. Umar bin Khattab, Umar bin Hisam nèka ta' toman kala akèkèt. Nèka èkatako'è. Makana ketika Islam dâteng, Kanjeng Nabi adu'a, "Allahumma a'izzal Islam bi Umarain, ya Allah. Pamolja'aghi Islam kalabân duwâ' Umar atau kalabân sala sèttongnga duwâ' Umar. Pamaso'aghi Islam Umar sè duwâ' otabâ sala sèttongnga." Akhèrra Umar sè duwâ' nèka bi' Allah èpamaso' Islam. Sèttong, pasèra? Umar bin Khattab. Umar sèttongnga pagghun kafir. Sèra? Umar bin Hisam. Siapa Umar bin Hisam? Abu Jahal. Siapakah nama Abu Jahal? Abu Jahal bernama asli Umar bin Hisam. Islam, ta' ollè hidayah. Sè maso' Islam, Umar bin Khattab. Umar bin Khattab maso' Islam, sampè' sètan nèka tako', "Inna syaitan la yasluku maslaka Umar." Sètan ta' kèra ajhâlân mon è sèttong jhâlân nèka èlèbâdhi Umar. Mangkana bâng-labângnga kèyaè èberri' bâcaan Umarul Faruq. Arapa? Mon labâng èberri' bâcaan Umarul Faruq, sètan ta' maso' lèbât labâng, lèbât jendela. Bâ kan lumayan. Na'-kana' kènè' ro, dâina lè. èberri' Umarul Faruq, ta' èganggu sètan. Mangkana, pottrana kèyaè pan lahir ètolès Umarul Faruq, sètan ta' entar. Mon ta' parcajâ, coba pottrana sampèyan lahir, obâ tolèsanna, tolès è dâina, Muhammad Kholil Yasin. Mon ta' bi' apsa'a petto' ana'na, yâ. Nabi Muhammad hijrah dari Mekkah ke Madinah, takut menimbulkan gejolak terhadap orang-orang kafir. Kanjeng Nabi ka'dinto tek-ngètek bân Sayyidina Abu Bakar. Kalagghu'ung Sayyidina Umar mèreng kabhâr Kanjeng Nabi hijrah tek-ngètek. Sayyidina Umar ghu ta' pas ngonjhâng rèng kafir, Ka'. Kanjeng Nabi tek-ngètek, Sayyidina Umar ngonjhâng orèng kafir. Rèng kafir sadhâjâ èondhâng untuk hadir ke Baitullah. Hadir kabbhi rèng kafir ka Ka'bah. Ketika berkumpul, Sayyidina Umar berpidato, "Ma'asyiral Quraisy, wahai dhâdhângkot-dhâdhângkot Quraisy. Hadza Umar, arè Umar, cong, hijrah lagghu' noro' Kanjeng Nabi. Sapa sè terro cèthagghâ ngalto' dhâri bhâdhânna? Sapa sè ngarep binèna dhâddhi janda? Bân sapa sè terro ana'na dhâddhi jâtèm? Amba' Umar, è dimma'a bhâi, bârâmpa'a bhâi." Orèng kafir jahiliyah maghi bhughâng mèkkèr kèya, anu apa ngamba' panyakèt, jâ? La peddhâng panyakèt Sayyidina Umar mon nyamba'. Dhâddhi Sayyidina Umar nèka bângal luar biasa. Bânnè karo orèng kafir sè tako', sampè' sètan tako'. Bahkan dâlem riwayat, makè malaèkat Mungkar Nakir èpatako' bi' Sayyidina Umar. Èngghi, Sayyidina Umar sèdhâ, Sayyidina Utsman amèmpè. Sayyidina Utsman, pas, è dâlem mèmpèna apangghi bân Sayyidina Umar, pas èparèksanè, "Umar, lambâ' rèng kafir tako', sètan tako', dâ' remma malaèkat Mungkar Nakir?" Pas ajâwâb, "Iyâ apa jâ' makè Mungkar Nakir tako' ka engko'?" Sayyidina Umar sèdhâ, malaèkat Mungkar Nakir pas dâteng, pas atanya, "Ya Umar, man rabbuka? Sapa Pangèranna kakè?" Ca'èpon Sayyidina Umar, "Wa man rabbukuma? Mon Pangèranna kakè kaduwâ jâ sapa?" Nyorot malaèkatta, Ka'. Mator ka Pangèran, "Ya Allah, nèka bâdâ makhluk sampèyan nyamana Umar bin Khattab, ètanya'aghi, sè la ta' ajâwâb, billahi ghulâ ètanya'aghi kèya." "Wa man rabbukuma? Mon Pangèran kakè kaduwâ jâ sapa?" Èjâwâb apa malaèkat? "Bhunten ta' èjâwâb Pangèran, jâ' tugas ghulâ atanya bânnè ajâwâb." "Sapa Pangèranna kakè?" "Ajunan Allah." Jâwâb ka Umar, "Tang Pangèran Allah." Malaèkat pas entar polè. "Umar, sapa Pangèranna kakè?" "Wa man rabbukuma? Mon kakè kaduwâ, sapa Pangèranna?" "Allahu Rabbi, tang Pangèran jâ Allah." Pas nyambit Sayyidina Umar, "Oh iyâ, padâ jâ' nya'-tanya'an." Nèka bocoran, Bu', bocoran, ghi. Dhâddhi ghu-lagghu sampèyan mon sèdhâ sampèyan bâdâ malaèkat atanya, "Man rabbuki?" Jâwâb, "Mon kakè sapa Pangèranna, ko?" Insyaallah pèpè'. Iyâ, pèrcan jâ' rèngan laèn makom, Ka'. Mon Sayyidina Umar kèng tako' kabbhi, polana katèng ka Kanjeng Nabi, ghi' sahabat lakar kerrèng polè. Ghulâ bi' sampèyan jâ ta' bisa. Iyâ, sè ten-bhunten ngapallaghi lèka, Bu'. Pertanyaanna kan ennem. Allah Pangèran kaulâ, Nabi Muhammad Nabi kaulâ, Ka'bah kiblat kaulâ, Qur'an imam kaulâ, Islam aghâma kaulâ, Muslim lakè', Muslim binè' tarètan kaulâ. Ngapallaghi, mon la apal, matè lo' pa-apa. Iyâ, pola la apal. Dâpa' lem kobhur ta' jâ-rajâ lako sampèyan. Malaèkat pas atanya, "Man rabbuki? Sapa Pangèranna kakè, Bu'?" Jâwâb, "Apal, Tat, apal, ko." Mon ta' èpal-pal, iyâ. Mandhâr padâ salamet, amin. Tapè ca'èpon Allah dâlem Al-Qur'an, "Yutsabbitullahul ladzina amanu bil qaulits tsabit." Ghulâ bi' sampèyan bânnè urusan apal ta' apal, urusan amal soleh. Makè mangkèn ta' apal, kèng mon amalla bhâghus, pastè salamet. Amin, ko, Bu'. Allah. Ko' teppa' ka rèng binè' apa dinna' rèya? Èdu'aaghi cengngeng. Jhâ' ngeng-cengngeng ra, kèng ta' toman nemmo rèng ghântheng dâ' mangkèn. Makè la sampèyan apal mon amalla jhubâ' ta' kèra bisa ajâwâb. Dinah makè ta' apal, kèng mon amalla bhâghus padâ bân orèng cèn-lècèn, insyaallah salamet kabbhi. Amin. Insyaallah bisa ajâwâb kabbhi. Amin. Mandhâr padâ dhâddhi orèng bhâjjhrâ. Amin. Allahumma sholli ala Muhammad. 10.30, Bu'. Istiwa. Hah? Korang. Ih, sapa sè toronna, Ka'? Èngghi ngabâlâ 10.30, 11.30. Enjâ' makè compo' lo' toman toron ka adâ', mon ta' tèghâ èro toron, ta' toron ghulâ. Pangajiân. Mangkèn 11.30. Kol 12. Molè kodhu marè, Ka'. Lem Jum'at rè, Ka'. Onèng kol 12 sampèyan. Kol 12 nèka bâktona jhârum lanjhâng nompa' ka jhârum pandâ', ghi. Kol 12. Ta' parcajâ, tèghu jhâ mon kol 12. Èngghi sampèyan kol 12 dâpa' ka compo', ghulâ nèka ghi' molè dâri kanto dâpa' ka roma kol 3 dâggi', Bu'. Ajâ ghi' tong-ontongan. Dâpa' kol 3 mon pas ana' ngèdhing ta' mèlo kambung ko'. Dârâm? Bâdâ. Dinah makè andi' ana' duwâ' dâ' janda ngodâ bâdâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadilah seorang perempuan seperti Rumaisah binta Milhan, dan jadilah laki-laki seperti Umar bin Khattab, kerreng, tegas. Tapè Sayyidina Umar nèka ta' toman alabân ka rajina, Bu. Hebat ta' hebat? Ta' toman kasar ka sè binè', sakalèna ta' toman. Bahkan diceritakan ketika Abu Dzarrin Al-Ghifari, Abi Dzarrin Al-Ghifari ka'dinto andi' binè, binèna bâk celèpèr. Dhâddhi rèng binè' celèpèr nèka bânnè karo mangkèn, ghi' sa'mana sahabat nèka la bâdâ. Buktèna, sejarah mencatat Abi Dzarrin Al-Ghifari andi' raji, rajina ghighir malolo, duka malolo. Abi Dzarrin pas mèkkèr, "Sayyidina Umar kan makè sètan tako'. Pola tang binè jhâ' èkabâlâ'â ka Sayyidina Umar bhâi ma' lè ègheddhâk." Dhâggi' pon ègheddhâk bi' Sayyidina Umar, tang binè kan tako', ambu sè ghighir ka engko'. Pada waktu itu Sayyidina Umar sebagai presiden, sebagai Amirul Mukminin, karena Sayyidina Abu Bakar ampon wafat. Akhèrra Abi Dzarrin Al-Ghifari berangkat menuju kediaman Sayyidina Umar kalabân arepan binèna sè ghighir tho' èlaporraghina ma' lè ègheddhâk bi' Sayyidina Umar binèna, ma' lè ambu sè ghighir ro' ko-bengko. Dâpa' ka dâlemma Sayyidina Umar, ghi' ta' noktok labâng, ghi' ta' maso', èdhing-kèdhingngaghi è dâlem Sayyidina Umar tempona èghighiri binèna. Abi Dzarrin molè polè, Ka'. Samponna jhâu bi' sahabat èpanggil, akhèrra pas èparèksanè bi' Sayyidina Umar. "Kakè dâ' enna' ghi' buru?" "Bala ya Amirul Mukminin, èngghi." "Parlo apa kakè?" "Rencana mènta'a tolong ghulâ." "Mènta'a tolong apa?" "Binè ghighir tho'. Ca'èpon dhân ghulâ sampèyan kan makè sètan tako', binè ghulâ jhung tako'an. Mènta'a tolong gheddhâkkaghi ma' lè ambu sè ghighir ka ghulâ." "Ah, terros?" "Kèr-pèkkèr burung sè mènta'a tolong." "Ma' burung? Jhâ' rèngan sampèyan ghighiri binèna padâ ta' alabân. Ghu ta' padâ bân ghulâ sampèyan." Sayyidina Umar pas nyambhidhâ sanèka, "Ya Aba Dzarrin, hiya qad waladat auladi." Tang binè rè sè ngejjhennaghi tang ana' sè bânnya' ro. Tang binè sè ngandung dâri tang ana' sè èbâ' ro. Tang binè sè nyosowèn tang ana' sè nya'-bânnya' ro. Dinah Aba Dzarrin, rèng binè' mon karo kèng ghighir sè ngajhâk labân, rèng binè' jâ lakona sara, lakona nyèksa. Ngandung 9 bulân sakè' èkadhibi'i. Rembi' antara odi' bân matè rèng lakè' ta' tao. Nyosowè 2 taon malem ta' toman ngèddhâ kalabân samporna. Rèng binè' jâ è roma lakona ta' ambu sakalè. Rèng binè' alako molaè jâgâna tèdung sampè' tèdung polè alako tho'. Tèdungnga ghi' èkalako bi' kakè. Wahahaha, èko. Oca'na nè'-binè', "Huh, cocok ceramana kana' èko." Nè'-binè' ngoca', "Katona tang lakè' èajhâk lè ngèdhing kopèngnga èko." Tèkènè serebuk sampèyan. Jhâ' lakar rembi' berrâ' ongghu ta' ghi, Bu? Ngandung nyèksa napa ta' nyèksa, Bu? Rembi' sakè' napa ta' sakè'? Nyosowè malarat napa ta' malarat? Jherrâ apa enjâ'? Sakè', sakè' èko. Malarat, malarat. Jherrâ, èko. Ya, ontong ta' jhâ-jhâ ngadâ' pa-apa cèn-lècèn, deh. Abâ' ta' ollè narèng binè' kabbhi, rèya. Èngghi napa èngghi? Mon rèng lakè' dimma? Bâdâ rèng lakè' sè ngandung kanto? Adâ', kalowara dâri apa jhâ' adâ' pintu gerbang, Ka'? Bâkal èngghi. Adhu, mon nè'-binè' rèya, enten, Bu', sabbhâr adâ' pa-apa, ta' èngghi, Bu'? Padahal ilmu kedokteran menyatakan manusia itu mampu mengalami rasa sakit itu paling maksimal 45 del. 45 del itu ukuran kapasitas sakit yang paling banyak. Rèng binè' rembi' nèka mengalami sakit 57 del. Dhâddhi 12 di atas rata-rata sakè'na rèng lakè'. Rèng lakè' nèka tadâ' mampu sakè' padâ bi' sampèyan rembi'. Tèngghâl pasabbhâr, Bu'. Orèng binè' rembi' sakalèyan èdhâbuwâghi, "Ka yaumin waladatha ummuha," sakalèyan sampèyan rembi', korpas dhusana sampèyan tadâ' sakalè. Rembi' sampèyan sakalèyan, ana' tadâ' dhusana, embu'ung dhusana korpas. Mangkana rembi' bân taon, Bu'. Ma'lè korpas kabbhi dhusana. Ya, ghu pa-apa kor rembi' ghâmpang, Bu'. Ta' rèng mangkèn, Ka'. Jhâ' mon lambâ' bâgiyân bâmbâ rè bân taon rembi'. Mangkèn palandheng sabhârâng, sakejjhâ' maso' kabbhi, sakejjhâ' maso' kabbhi. Mon lambâ' kan maso' kabbhi, Bu'. Adâ' cècèrra sakalè. Mandhâr lahèrra kalabân ghâmpang, ta' èngghi, Bu'? Insyaallah kor lahèr ghâmpang, ghulâ bân sampèyan ta' patè cè' aserrona, sehingga dhusa èpatadâ', na' potona bisa dhâddhi penerus, bisa dhâddhi lan-jhâlân salamet kaulâ ajunan sampè' ka akhèrat. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Pon, saya ulangi. Jadi, kata baginda Rasul, pasèra orèng terro bhunga'a, maka sè kodhu èpabeccè' partama ka'dinto kalowarga. Orèng senneng, sossa, bhunga, ta' bhunga, ka'dinto tergantung lakè binè, Ka'. Anapa? Rèng lakè' bân rèng binè ka'dinto, Bu', makè andi' pèssè bânnya', kèng mon atokar ta' bu-ambu, ta' kèra senneng makè pèssèna bânnya'. Èngghi napa èngghi? Malarat, dâlemma nè'-kènè', kèng rokon, abu, makè ta' andi' mèja, lebur, makè ta' andi' lèncak, padâ. Sè pentèng rokon lakè binè. Dhi'-andhi'en karo kèng mèja nga' nèka nè'-kènè', sè lakè' ngoca', "Dâ' remma sè tèdungnga, Lè'?" "Dâ' remma, Ka', ghi' jhâ' dhângan nè'-kènè'." "Iyâ, dâ' remma cara, Ka'?" "Dâ' remma, Lè'." "Èngghi nga' sèng biyasa." "Dâ' remma?" "Sampèyan è attas, ghulâ è bâbâ." Sè lakè' dung è attas, sè binè' ngampar lama' è bâbâ. Nè'-kènè' aghellâ', paham? Kèng akemmè dâ' bâdân dâggi'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Makè romana rajâ, makè kasorra lega, kèng mon atokar tho', sella', Ka'. La mellè kasor padâ bân panggung, rè. Panggung nèko bâdâ mon 6 kalè 8 nèka, èngghi napa èngghi? Kèng atokar tho', sella', tèdung sèng malem, sè lakè' tanyeddhing, pas sè binè' ngoca', "Nyèmpang-nyèmpang papèyar colong, jè, bâuna cèlo'," èko. Abbhu, sè lakè' nyelkèt ka bun dâjâ, sè binè' nyelkèt ka bun lao'. Kasorra lega, kèng polana tokar mèlo co'-konco'ong kabbhi, Ka'. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi, lega è dâlem kalowarga ka'dinto ta' èokor dâri rajâna roma. Dâlemma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ta' rajâ, Ka'. Bahkan ta' rènjhâng. Kanjeng Nabi ketika manjheng sèrana paddhâng dâri Masjidin Nabawi, kèng makè dâlemma nè'-kènè', Kanjeng Nabi adhâbu, "Baiti jannati." Kehidupan rumah tanggaku bagaikan kehidupan surga bagiku. Artèna, bhunga ta' kodhu dhunnya, bhunga ta' kodhu rajâ roma, tapè bhunga èokor kalabân rukun. Mon rukun lakè binè, makè la ta' patè rajâ, insyaallah senneng. Èngghi napa èngghi? Akhèrra, ya sè pentèng kan sanèka, coma jhâ' tor kadhâng bânnè karo ghi' anyar tho', Ka'. Èngghi napa èngghi? Makè laju papaghun rukun, mon ghi' dâ'-adâ'eng papi mami, abi ummi, aa, ee. Jhâ' karo ghi' anyar tho' makè laju rowa paghun. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi mon sampè' laju paghun, bânnè pas ta' atokar, adâ' rèng lakè binè ta' atokar nèka. Napa-napa polè kalompo' ghulâ bân sampèyan, kèyaè bân nyaè atokar, kabbhi sè atokar nèka sè pentèng ketika bâdâ marghâ nèka tahan jâ-kajâ, tèmbhâng, bhândhingngaghi antara bhâghus bân jhubâ'na kamma bânnya', paghun bânnya'an bhâghus. Mon nyarè sè lo' atokar sakalè, jhâ' abinè orèng, Ka'. Abinè bhungkana ghedhâng rowa. Padâ, Bu', mon lakè terro sè ta' kalèro sakalè, coba alakè bhungkana accem bhâi sampèyan. Mungkin anyama orèng sè lakè, orèng sè binè, orèng cang sapa sè ta' atokar? Ya bisa. Lakè orèng, sè binè orèng ta' atokar sakalè bisa. Kèng kodhu buwi kabbhi jiyâ. Sè lakè buwi, sè binè buwi, kèng mon ta' buwi cang sapa sè ta' atokar? Jhâ' la manossa, bâdâ kalèrona, bâdâ salana, èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Pramèla ka'dinto bhunga è dâlem kalowarga bânnè sè ta' atokar, tapè sè bisa èjâ-kajâ, ètèmbhâng ketika bâdâ kasala'an. Biyasa sala nè. Mala kodhu sala. Mon pas lakèna sampèyan ta' sala sakalè, kodhu curiga, tako' teppa' ka-ap-sa'ap kèng ajâ. Sè pentèng ketika sala jâ-kajâ, patang tahan, patang sabbhâr, insyaallah kalowarga nèka bhâkal senneng. Dhâddhi sè èkoca' solihah bânnè ta' toman sala, sè èkoca' soleh bânnè ta' toman kalèro. Tapè ketika sala bân kalèro ka'dinto terjadi, bi' sèttonga èmaklumè èsapora, sè sala dhuli èpabeccè' dâ' ka sè saè, insyaallah ka'dinto kalowarga sè samporna, mandhâr teppa'a kalowargana kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Kalau sudah demikian, maka sudah mencukupi syarat pertama, kehidupan bahagia, bhunga, senneng è dhunnya, ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi. Ka'dinto kodhu èmolaè dâri lakè binè sè padâ soleh, solihah dan soleh. Karna ka'dinto sè palèng bânnya' èkapolong. Rèng lakè' nèka bâdâ è lowar, makè la jembhâr, makè bhunga, dâpa' ka bengko sè binè' mreddheng, èlang bhungana, Ka'. Èngghi napa èngghi? Bânnya' pèssèna sampèyan, senneng bâdâ è lowar, kèng dâpa' ka roma sè binè' alèssa acampo. Sengka sennengnga è roma. Pèssè ta' andi', mon parlo èlang, kèng dâpa' ka roma, mèsem sè binè'. Dâ' remma, Ka', mè' cè' sossana, Ka', sambi mèsem. Tao, Lè', pèssè andi' nèng 100.000 kabbhina pas ghi' èlang lèka. Ca'na sè binè' ghi' tinggal, Ka', bâdâ bâktona èparèngè, bâdâ bâktona èkala'. Ta' osa kèr-pèkkèran masalah rezeki, Ka'. Ta' kèra kala rezekina pagghun kala omorra, Ka'. Ta' ponapa. Hidup itu bagaikan roda berputar, kadang di atas, kadang di bawah, seperti kita. Sè abâlânjhâ'â, Lè', èngghi sabâdâna, Ka', ta' napa. Karè 20.000 dâ' remma, Lè', ta' napa èpacokopa, Ka'. Cokop dâ' remma jhâ' cabbhi 100 sakilo, Lè'. Dhâddhi èdhâng ta' napa, Ka'. Bi' ghulâ 20.000 nèka mala èpacokopa sataon. Loh, èkabelli apa, Lè'? Kabelli kalender jâ. Bukan cokop sataon mon kabelli kalender. Kèng mon èkabelli cabbhi ollè bârâmpa 20.000 jâ. Ta' kèra èmerghemmaghi, ta' kèra ènèmbhângaghi jâ. Ini yang pertama. Lah, yang kedua, kata baginda Rasul, bahagia itu wa auladuhu abrara. Andi' na' poto, na' poto sè tako' dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu. Ta' bisa. Mon bânnè marghâna tako' ka Allah, ta' bisa dhâddhi na' poto sè saè. Èngghi napa èngghi? Karna na' poto saè nèka bânnè coma masenneng è dhunnya, masenneng sampè' ka akhèrat. Sè èkoca' na' poto bhâghus nèka bânnè coma macellep è cèn-lècèn, tapè macellep sampè' ka sowarghâ. Mon karo macellep è kanto, pajhuwâl es krim macellep, Bu. Kèng sè bisa macellep sampè' ka akhèrat, sè masalamet, sè mabhâghus, tadâ' polè kacuali pottrana ajunan sè èsabâ' ka lembaga pendidikan, èajhâri èlmona Allah, èpakennal kalabân Al-Qur'an, èajhâri halal haram, asholat. Manabi ampon alaksana'aghi ibâdâ kadhi ka'dinto, kaulâ bân sampèyan, obu, dinah makè dhunnya ta' andi' bânnya', kèng na' poto atoro' oca', dinah makè ta' andi' lako, kèng ana' ngajhi, lega kaulâ bân sampèyan, Ka'. Bânnya' pèssèna, bânnya' dhunnyana, kèng ana' lèma' ètebâng polisi kabbhi marghâ narkoba, adâ' makè dhunnya bânnya' ta' kèra èghâressa bi' kaulâ sampèyan. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi bânnè kabbhi dhunnya nèka, odi' nèka lakar parlo dhunnya. Kèng mon binè bân ana' ka'dinto ta' bhâghus, pabânnya'è dhunnyana ruwet kaulâ bân sampèyan. Èngghi napa èngghi? Montor kadhâng, dhâddhi dhunnya nèka ta' kabbhi kapan èparèngè dhunnya pas senneng, belum tentu. Bânnya' orèng nèka èberri'in dhunnya bi' Allah, tapè ta' èberri' katennangan. È Bhângkalan nèka bâdâ orèng soghi lowar biyasa. Sampè' bi' kèyaè èparèksanè, polana sabulânna 1 M hasèlla. Enga' napa rassana, Ka'? Mon pas soghi nga' sampèyan nèka, nyambit sè soghi. Tinggal kèyaè, jhâ' ghi' soghi ghâllu enga' kaulâ. Arapa, Ka'? Abu, kaulâ nèka mangkèn bân malem, mon ta' ngontal pil tèdung ta' ngèddhâ, kèyaè. Pèssèna 1 M setiap 1 bulan. 1 M nèka mon kabelli kerupuk, macet tèmbong nèka. Kèng mon ta' ngontal pil tèdung, ta' ngèddhâ. Kaulâ bân sampèyan ta' osa marobbhu, Ka'. Nèko pangajiyân polana bâk abit, ngèddhâ mèghâ ju'-toju' dâi. Iyâ, bânnya' sarè. Toro' tinggal jâ-jâgâi. Karna ngajhi nèka antara ngèdhing bân tèdung padâ. Dhâddhi antara tèdung bân ngèdhing ghânjhârânna pa-, padâ. Mangkana mon bâdâ sè ngèddhâ ta' osa jâgâ, jârèya ghi' bhântal bân sapo. Mo-temmo lagghu' kol 7 jâ. Mon kèng niyat ngajhi, yâ ngèddhâ. Mon kèng lakar niyat entara tèdung, laèn. Oh, iyâ, mon padâ ènte ghi' ghibâ kasor bân bhântal, yâ enten mon dâ' iyâ. Lah, ketika pottra kaulâ ajunan èsabâ' ka pendidikan, ketika pottra kaulâ ajunan bâdâ è madrasah, lebbi-lebbi ka'dinto nèka pendidikannya ada madrasah ibtidaiyah atau MI Haudatul Ulum. Kalau sudah MI, pastè saè nèka, Ka'. Apa-napa sebab? MI itu ijazahnya formal, mempunyai kualitas sama kapasitasnya dengan sekolah negeri, tapè essèna è dâlem bânnè coma pelajaran umum. Kalau sudah MI, buh, pastè èajhâri Aqidatul Awam, èajhâri nahwu, fiqhul wadih, ta'limul muta'allim, ijazana padâ bi' SD kèng ajhârânna kètab. Saè napa ta' saè? È kanto bâdâ PAUD ca'èpon èngghi. PAUD, onèng PAUD, Bu? PAUD nèka lakèna Bu Ut. PAUD nèka aslina èajhâri alagu. Kèng mon PAUD nèka sè neggu' kèyaè, kèng mon PAUD sè molang ustadzah, kèng mon PAUD sè molang ustad, makè èajhâri alagu ta' kèra dhân-bâdhân laguna, Ka'. Èngghi napa èngghi? Alagu kèng laguna, "Satu-satu aku cinta Allah, dua-dua cinta Rasulullah, tiga-tiga cinta ibu bapak, satu, dua, tiga jalan masuk surga." Lagu, kèng makè lagu nèka bhâghus napa ta' bhâghus? Bhândhingngaghi bân sè bânnè PAUD, bhândhingngaghi bân sè TK bânnè kèyaè, padâ satu-satu kèng bunto'na laèn. Satu-satu ayah tutup pintu. Dua-dua ayah padamkan lampu. Tiga-tiga ibu buka baju. Sakènè'an, Bah, ngoca', "Satu, dua, tiga, punya adik Bayu." Jâ' to kacèdhâk ngara. Lah, kalau sudah ustad, kalau sudah ustadzah, coba sampèyan ngèrèng pottrana ka kanto, alagu sè èajhârraghi, kèng laguna ghu ta' saè, ghu ta' sanèka laguna. "Kalau kau anak soleh, tepuk tangan." Apa? Mè' wa-towa tèkana dinna' dâ'. Allah, ontong ta' sakola dinna' ko'. Abdullah nama Aminah, Abdul Muttalib, Abu Thalib, Khadijah istri, Fatimah, semua dari Quraisy. Itulah kisah yang penuh, yang penuh. Tepuk tangan untuk TK kita. Alhamdulillah, anggota TK-na jâ-rajâ. Dhâddhi, molaè sè neggu' ustad, molaè sè neggu' ustadzah, ta' kobâtèr ghulâ bân sampèyan, Ka'. Mudah-mudahan ana'-ana' kita sè bâdâ è lembaga pendidikan ka'dinto èpadhâddhi na' poto-na' poto sè tako' ka Allah, èpadhâddhi na' poto-na' poto sè atèna bersè, èpadhâddhi na' poto-na' poto sè solihin bân solihat. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Maka mon ana' nèka ampon saè, pako bân bhâghussa èpakon berangkat ka rèng towa abhâsa. Nèka ghi' odi' rèng seppo sèdhâ, èkhosos malem Jum'at èmaca'aghi Yasin. Maca Yasin ta' bisa, maca Ayat Kursi, "Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." Ayat Kursi ta' apal, maca Kulhu saos ta' napa. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Ngèrèm Kulhu ka rèng towa ta' bisa, bismillah li-bâli padâ, "Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim." Bismillah lè ka ta' apal, pola matè bhâi. Malè èkèrèmè kèya. Kèng mon lulusan MI, insyaallah bhunten. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Kèng mon lulusan madrasah, insyaallah onèng ngajhi. Ta' parcajâ sampèyan? Oh, Bu, coba. Mon sèng darusan-darusan sèng bulân Ramadan, pasèra sè ngajhi? Lulusan madrasah. Mon bânnè lulusan madrasah, ta' kèra bisa ngajhi. Sapora, dân kaulâ ta' abâ'-jubâ'âghi pendidikan laèn. Lakar Qur'an nèka sè èajhârraghi coma è madrasah. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Di Jawa, abu, bânnya' pendidikan. Kèng mon bânnè madrasah ta' kèra èajhâri Qur'an. Tèngghu hasèl sè sakola ka Jhâbâ. Orèng Jhâbâ sakola, tapè ta' èajhâri Qur'an. Tèngghu pangajhina. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Waca kalu lilaki kan tata. Abu, can malaèkat jhâ' por-pora cèthagghâ ngaraè ko. Kalau anak madrasah, aduh, lebur, Ka'. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله، قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى الحمار كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء. Nah, kan apal tekka' Qadir tok. Ya, sè penting apal, maghi konco ngettok ghu apa, Bu? Jhâ' sè penting konco. Ghellâ'. Lha, mon dâ' konco ghâ' apa? Bâbânnè maksoddhâ, aji, pas mandhâman rèng dinna'. Mandhâr pottra kaulâ ajunan sè bâdâ è ka'dinto èpadhâddhi na' poto sè onèng ngajhi, amin. Pottrana onèng ngajhi, ghulâ bi' sampèyan wafat, ghulâ bân sampèyan sèdhâ. Pottra ngajhi, napa-napa polè èkhosos, Ka'? Ta' èkhosos ghânjhârânna aghili ka ghulâ bân sampèyan. Amin, kofi. Allah. Sampèyan mon nèngghu pangajiân, makè ta' nyambi, ta' aghuli lèghâ, dhi', ya. Malè temmo jhâ' ghi' odi'. Mon pottrana ajunan ngajhi, pottrana ajunan asolat, pottrana ajunan apasa, napa-napa polè kèng ghânjhârânna ka'dinto pas ghi' niyat èbâghiyâ ka rèng towa. Ta' èbâghi, aghili dhibi'. Amin. Tafaddalallahu bi kitabil auladi lil walid. Ana' abhâjâng, aghili ka rèng towa. Ana' ngajhi, aghili. Nèka ta' èkhosos. Napa-napa polè èkhosos. Napa-napa polè pas èkanèyat, asodâko pas ghi' èkoca', "Arè, sadâkana eppa', sadâkana embu', jhung maso'an." Ta' èbâghi entar dhibi'. Cuman sè langkong saè ca'èpon ulama kanèyat sebbhut, ma'lè aromasa jhâ' ghulâ bân sampèyan enga' ka rèng towa. Asadâka èembong, bâdâ mal-amal, masang sampèyan sebbhut, "Rè, rebbhâna eppa', rebbhâna embu', rebbhâna ghutè, rebbhâna majâdhi', rebbhâna mattowa." Sanèka, ma'lè ghânjhârânna bi' Allah ka'dinto èpadâpa' ka sè sèdhâ kabbhi. Kèng coman, mon nyamana sè sebbhut bânnya', sè masang jhâ' dhi'-dhiddhi'. Masang nèng 1000 nyamana 11 sè èbâca. Bâcang malaèkat èbirjhâ dâ' remma rè jhâ' la 1000. Malaèkat ta' agurunggung, ko' ngaranya ghu cè' bhughângnga èko. Iyâ jhâ' la 1000, Bu, pas 11 orèng, Bu. Pas terro maso'a sowarghâ. Jhâ' akemmè bâmangkèn 2000. Ngoca', coba' rèng ka Mekkasân, pas akemmè majâr 1000. Mon ta' rowa akemmè saparo, yâ. Saparo noro' kècèng-kacèng lècèn, yâ. Kan èngghi. Mangkana ghulâ setiap pidato, mon semma' bân masjid, ghulâ pastè ngabâlâ. Sampèyan mon tokang yar-siyara amal, mon tokang tegghu'na mik ro' bong-embong, mon asakalangkong ka orèng sè aberri', sakalangkongnga sampèyan pasasowai bân ri'-berri'na orèng. Mon orèng masang nèng 1000, sè asakalangkong jhâ' jhâng-lanjhâng, Ka'. Masang 1000, sakalangkong, cokop. Jhâ' la nèng 1000. Majâr 5000, palanjhângan, mator sakalangkong, mandhâr ètarèma bi' Allah, bân samoghâ èberri' bâlessa. 5000, jhâ'. Mon 10, palanjhângan polè. Mator sakalangkong, mandhâr tarèma bi' Allah, mandhâr parèng bâlessan kalabân bâlessan samporna dhunnya akhèrat. Samoghâ sampèyan èpadhâddhi orèng salamet tekka hajhât. 10. Mon 20, tambâi polè. Mator sakalangkong, samoghâ sampèyan ètarèma bi' Allah bân parèng bâlessan kalabân bâlessan samporna. Karèn dhunnyana barokah, na' potona solihin solihat, parjhâlânan salamet, abâli ka compo' tadâ' rintangan, bân samoghâ sampèyan budiyân maso'a sowarghâ bân dal-sandalla dâjâ. 20.000. Jhâ' mon 50, mon 50 jhâ' karowa sakalangkong, pakronno' bâdâ jhâ-majhâmma rowa. Mator sakalangkong. Ah, 50 jiyâ. Dhâddhi orèng sè bâdâ ro'-maro-maro ngèdhing, ma' ghi' ta' entar ka embong tao, mon salagghu akronno' pa' kalè 200 ollèna juwa. Mon 100.000, mon 100.000, jhâ' ambu sakalangkong, mon ta' dâgâ arè compet. Jhâ' kan sasowai jhâ' la 100, Bu. Jhâ' aberri' nèng 1000 sakalangkong sampè' corong ètolong pagghun ta' ambu. Mator sakalangkong, 1000. Sampè' lè tello arè pèssèna èsarè ta' ètemmo. Orèng kan mèkkèr kèya, mon 1000 bisa maso' sowarghâ, anu apa masanga 5000? Kabâlâ'aghi, Bu, ka sè masangan 1000 jâ. Ta' nanèng sowarghâ 1000 sè. Jhâ' rèngan cabbhi ongghâ bânnya' lettèk sowarghâ pagghun 1000. Bhunten, aberri' nèka ta' kodhu bânnya', ta' ènggi? Sè pentèng ta' dhiddhi'. Iyâ, mon 1000 sè èkabelli semmèn bilâ, Ka'? Èngghi napa ènggi? Èsombhângaghi ka masjid. Kan masjid ètompa'a budiyân. Mon majâr ghân 1000 sè ollè semmèn sèttong bârâmpa kalè, rè? Iyâ, enjâ' mon tèngkana è akhèrat pagghun budiyân pagghun nompa' masjid. Kèng ta' padâ bân sè nyombhâng sajuta rowa. Iyâ, papadâ jâ' ta' padâ. Mon sè nyombhâng sajuta, è ara mahsyar, ketika Shiratal Mustaqim nompa' masjid, neng-enneng è bun dimma? Neng paimaman bun bârâng, sajuta jâ. Mon 500, napang è bun tengnga. Mon 100.000, nyandhâr è bâng-labâng, ro. Mon sè aberri' 20.000, sanappel ka pang-pang, jiyâ. Mon sè masang 1000, dhâk-ondhâk bâ-bâbâ jâ kong-nèngkong. Masjid dhâ mangkat, orèng ghâggâr ka bâbâ. Aramè akopa' tersinggung sampèyan. Lècèn-lècèn, dè, mon Jum'atan, lo. Lè temmo jâ' ka masjid, dèng bâgi rènnèngan. Kothak amal kapan ajhâlân, padâ èpasang, kalonthèr, samasjid atolè kabbhi, dè. Nyangghu coran ngalto' è attas. Kanèyan rapa? Idina makè ta' pèssè bânnya', sè pentèng yâ 5000, dâ' iyâ. Yâ 2000, pancè' jâ' la ka masjid pas ngèbâ sè ghâmbhâr todhi' rowa. Ajo mon tara ka alas rowa, Ka'. Mon ka masjid sè surbanan rowa 5000, no. Kana kocca'an, 20.000, dâ' iyâ. Makè ta' kocca'an mèndhâ' biru lèka. Apana polè pas ngèbâ 100.000. Kèng insyaallah tadâ', apana polè sampèyan makè ghulâ ta' toman masangan 100.000 ka amal masjid. Wella jâ' ghellâ' padâ, nè. Oh, padâ cerrèng jâ' sa'-kassa'. Mandhâr bâdâ salamet. Amin. Amin. Sè partama, bhunga nèka tergantung binè, tergantung lakè. Mon ghulâ bân sampèyan ta' bhunga è po'-compo', pastè nèka masalana. Sè nomer duwâ', ana'. Mon ana', abu, mon ana' saè, pastè bhunga ghulâ bân sampèyan. Mon ghulâ bân sampèyan ta' bhunga è po'-compo', bâdâ sè konslet antara duwâ' nèka. Sè nomer tello', wa khulata'uhu sholihin, aca'-kanca'an orèng soleh. Ana' bhâghus, binè bhâghus, tatangghâ cerewet, ta' senneng kèya, Ka'. Èngghi napa èngghi? Sè nomer empa', wa an yakuna rizquhu fi baladih. Kasampornaan neng-enneng nèka andi' usaha è dhaèrana dhibi', è tempatta dhibi', è dhisana dhibi'. Bânnè ta' ollè ka Malaysia, ta' ponapa, ta' èlarang. Ka Mekkah, ta' ponapa. Tapè ibadah bhâkal lebbi samporna ketika kaulâ ajunan andi' usaha è tempat dhibi', ta' man-ka'kamman. Ka Malaysia, belum tentu samporna ibadah. Ka Mekkah, belum tentu. Kadhi napa? Bâ bhunten ta' ponapa. Makè sè è Malaysia ibadah ta' samporna. Ollèna pèssèna èkèrèmmaghi ka kanto, ghârâ-ghârâ èkèrèmè kanto pas ngajhi pas abhâjâng, padâ rajâ ghânjhârânna jhuwa. Apa napa? Ghârâ-ghârâ èkèrèmè dâri Malaysia, kaulâ bân sampèyan pas tennang sè bâdâ è Madhurâ. Dhâddhi bânnè belum tentu kalèro, bhunten, bisa saja lebbi bhâghusân ongghâ, kor jhâ' ongghâ kabbhi kaèngghi. Yâ kèng coma mon ongghâ kadhibi' jhâ' bit-abit, tako' cang ghellâ' rowa, tako' nangghing sabâna lakkowaghi ka orèng èngghi. Mandhâr bi' Allah padâ'â salamet, mandhâr bi' Allah padâ'â bhâjjhrâ, mandhâr bi' Allah padâ'â tekka hajhât. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, saka'dinto kèran sè bisa èpadâpa'. Ongghuwân. Sampè' jam tung. Jam tung. Kol 2. Sè lanjhâng tung sè bungkol 2. Mon orèng ma' ta' èbâghi toron. Yâ pidato rè sajjhâm, Bu'. Mon 2 jam naghi nonjhâng du kalè ghulâ èngghi. Yâ bisa samalem ta' molè. Kènè ka manto jiyâ bânnè ka pangajiân. Yâ, kèng bâdâ, ma'. Yâ, yâ. Lesso, Bu'. Jhâringan bâgi lagghu ghulâ nèka bân arè berangkat kol 7, bân arè. Dâpa' ka roma kol 3 malem dhâggi'. Lagghu nèka, prèi dâ' pangajiân pagi. Kèng mangghi'i tamoy Jum'at nè ghulâ. Kol 10 berangkat polè, sampè' kol 3 malem polè, ghu malem. Kol 7 berangkat polè. Mon pas ta' bu-ambu tang ana' sè andi' alè' bilâ, Bu'? Saarè ghulâ ghellâ' nèka pa' kalè saarè, Ka'. Pagi ghellâ' è Bâru Tèmor. Dâri Bâru Tèmor, rè'-narè' ngallè ka Paragâ'ân. Ba'da maghrib, ngallè ghi' buru Karduluk, ghi. Bârâghu, mangkèn, pas ka kanto. Samalem ongghâ tello kalè. Coba bâjângaghi, Ka'. Sè partama ghi' buru è Bârâghu ongghâ. Kedua kalèna è kanto. Tello kalèna, ècompo' ghi' ongghâ sakalèyan. Wah, ko'. Bârâmma ghulâ nèka attas ghunong, mon ta' ongghâ ta' dâpa' ghulâ. Dhâddhi, sanaos sakonè', sanaos pandâ', nyo'ona èangghep cokop. Ta' ènggi, Bu'? Makè dâ' pandâ' kor maso' è ghâressa, Bu'. Maksotta makè sè èpadâpa' pandâ' kor maso' ka pèkkèranna sampèyan, insyaallah bisa dhâddhi tambâna èlmo sè amanfaat. Amin. Allahumma. Saka'dinto sè bisa èsampayaghi. Oke. Jadi ya tambâna du'a, Bu. Terrong. Ngèrèng, pas tutup kalabân du'a, semoga parpangghiyân mangkèn ka'dinto ngèbâ barokah. Alhamdulillahirabbil alamin. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين، وعافية في الجسد، وزيادة في العلم، وبركة في الرزق، وتوبة قبل الموت، ومغفرة بعد الموت، ورحمة عند الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت، والنجاة من النار، والعفو عند الحساب. اللهم اختمنا بحسن الخاتمة، ولا تختمنا بسوء الخاتمة، واجعل آخر كلامنا عند موتنا بقول لا إله إلا الله. اللهم اجعلنا وأهل بيتنا وذرياتنا وطلاب حوضة العلوم. اللهم اجعلنا وإياهم من أهل التقى والعفاف والغنى والموت على دين الإسلام والإيمان وأهل العلم والخير، ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر وأهل الضير، إنك على كل شيء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد، والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا أحمد المصطفى وعلى وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. Sapora'aghi, Ka', ghi. Tako' bâdâ hal-hal sè ta' parjhughâ, Bu'. Sapora'an, Bu', ghi. Mandhâr tapangghi polè neng kasempatan sè laèn, dâlem kabâdâ'ân sehat bân kèngèng ridhoèpon Allah. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. هدانا الله وإياكم إلى صراطه المستقيم. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.